Alô, boa tarde, boa tarde, boa hora, sim. Só um moço, cabeça cansada de ontem, está na médico, na cusa de minha mão, da de Washington, da Bahia, mas já acaba. Já entra tem cenas tudo. Mocinho, não tem fazer um curso agora, para fazer um curso de verdade. Boa tarde para todo mundo. Quem quer partilha, pode partilha. Mocinhos, não tá fazendo estudo no estudo que está no mundo, às vezes, é cada coisa que não está hoje na rede social, é cada coisa que está acontecendo. Mas mesmo que tem alguém Nhos toma atenson ki manda ku algen mensajen. Nhos toma atenson ku nhos ku nhos paranoia. Nhos toma atenson ku nhos bureza. Mosinhus, ami, nha Facebook, ami nha Facebook é pa njuda algen partilhas. Mi N ta fase publisidadis pa munti senas. Kenha ki tene ki tene salon, kenha ki tene mesaria, kenha ki tene barbaria, kenha ki tene komersiu, kenha ki bende karu, kenha ki bende tene un kusa pa bende, kenha ki tene kusa, mi N ta kobra, N ta fase nha publisidadi, ok. Pamodi N ten nha sigidoris, N ta ten nha vida trankilu. Aves tanbe N ta oia munti senas ki N ta oia ta kontise, N ta tenta alerta pesoa. Ami é ka más di ki ningen, ningen é ka más di ki mi. Abo ka ta da-m, ami N ka ta da-u. N pasa un sufoku, dos mês, três mês sen trabadju, sen resebe nada más. Grasas a Deus, N ka txega pórta di ningen. Grasas a Deus, N kume, N bebe, mi ku mudjer ku mininu, nu kume, nu bebe. Prontu. Sédu pa manhan, é dos vídius ki N pui, ki N pui, i ki é bon alerta pa nos, ki é un xis verdadi pa nos. Ki munti algen ta krusifika algen mesmu ki bu sta mo sta sertu. Primeru N ta bai na kel vídiu di di CPTEP, kes mos grandi aitu ki ta trabadjaba pela undi N ta moraba. Mosinhus, nos tudu nu ten nos pasadu ku no mai nos di no nos fidjus. Nos tudu nu ten pasadu ku mudjer ku ta tivi ku el. Nu ten pasadu bon, nu ten pasadu ruin. Mosinha, ami N ka ta xinti medu di konta un kusa ki mi N pasa. Ami N ami N konta ma mudjer kustuma lonba-m po pa mata-m. Ma ami tanbe dja N konta ma inda mudjer ku Zeka Diabu ki pensa diabu kamba nel. Ami tanbe dja N kustuma konta ma ten tenpu, ta ten tenpu ki Deus N ka manda nha fidju nada. Ma ta ten tenpu ki N kustuma djuda nha fidjus. Ta ten tenpu ki algen ta txoma-u ka ta responde tilifoni. Ma so ki ten tantus algen benedozu, tantu algen negativus, tantu algen diabus, Ki bu ka ta kridita. Ami simplimenti mos sta na fasi si podcast, na si intervista, ele konta kusa ke pasa. Bo sinhu, ten algen ki pasa pior, ten algen ki sta ta pasa pior inda. Ten algen ki sta dentu kasa ku algen ki ses vida é un infernu na tera. Bo ta intende? Mosinhus, aki nhos odja un sena sta kontise, un algen ta dizabafa kusa ke ta fla, mosinhu. Un algen konxedu sima mos la, mosinhu, é ka fásil sabe ma ta konta mintira pa en papia di kusa di mai di bu fidju. Dipôs nu ta ben, dipôs nu ta, nu ten, é kel dos stória ki N ten pa N konta. Dipôs nu ta ben di kes mininus ki kes mai N ka ta fla, N ka sa si é mai ô xuxa ô, N ka sabe, pamodi N ka ta sabe. Ki dexa mininu ben di Europa é sô ti txiga. Kel-la N ka sabe si kel-la, kel-la N ka sabe si é kuse, kel-la, kel-la é ka normal. Nhos odja li, sô ki ten nos kabuverdianu ki nos é un xuxu bibu riba mundu, nos é un odimoni riba mundu. Mi N partilha kes vídiu di di CVTP ki sa ta konta kusa ki el é pasa. Mosinhus, el fla ma e ka bati na mudjer. Mosinhu mi nha n'odja omi ki enba si kasa mudjer ta fasi kusa ki si ku ta sinta pega ta mata bu ta mata bu ta mata ki nin final ka ta fika dja n'odja omi dadu bafatada nha frenti sen fasi nada n'ka n'ta fla di ki ki n'odja nos tu ami dja n'pasa mal ku mudjer. Ami é un di kes ki ki mi é krusifikadu pa palavras di pesoas, ma so ki mi nada ka Deus, ami dja ami dja N tivi ku mudjer, dja N tivi ku kel-li, dja N tivi ku kel-la, ka ten kes ki ta sukrifika, pa ten kel ki ta papia pa tenta paga bu lus, mosinhu, ke ki Deus da su ka ta toma, mosinhu. Si bo é bon pesoa, ta mora bon pesoa. É ka mi ki ami gosi di sin, si bo bu sta la bu kasa ku bu familia, ki mi a ta inkomodan, ki mi N ka kre. Ki mi ku ki mi si kel ki mi nta papia di bo ki sabi é bo kuse ku ta pasa dentu bu kasa. É ka tudu ke ki ki algen ta tra di boka ki é verdadi. Simplimenti mos e konta si verdadi e fla ma mi staba ku mudjer bo si dja n'oia kes kazu la na txada ta kontisi ma di mas pior. Dja n'oia di kel ki mata kunpanheru, dja n'oia kel ki ba justisa, dja n'oia ki da kumida pankada. Munti algen ta manda mensaji, Nelson, nhos é, nhos é un data di burus. Mosinhus, aki bo bu tene bu prubléma dentu bu kasa, ki dja odja algen ta, ta dja konta kel mesmu prubléma ki bu tene, bo bu ka ta sai pamodi bo omi, bu pensa ma omi. Mosinhu, omi é omi, mudjer é mudjer. Bo ta intende? Munti algen gosta fla Nelson, nhos é un data di diabus. Ami N ka vive ku bo ti oxi na npresta, N ka vive ku bo ti oxi, N ka konxe-u ti oxi, N ka sabe. Mi N atxa ki konta kusa interesanti mo si. Ami dja, ami N ka, ami na, ami N toma na rostu sin, N toma bafatada sin, N piladu sin, N matxikadu sin. É kuse mas? Kantu N ta matadu, N larga. I nha manu, nha guarda kosta ki ba Kau Verdi, pripara N ka sta ta bai. N ata, N ten dos vídiu ki N ata fase, é vídiu di kes. Família ki dexa mininu ben pa Europa, kes pega es viola la Kau Verdi, sima ki otoridadi ka ten na Kau Verdi, otoridadi tanbe ka podi ku tudu mundu bandidu inta Kau Verdi, pamodi bandidu, aves bandidu sta ku gravata. Ben, ben ti txia Purtugal, mininu di 7 anu ben ti txia Purtugal. I N ta fasi kel vídiu ki N sta i ki CVTF fasi, ki mi N partilha, e tantu komentárius, e tantu mensaji ki algen sta ta manda pa mi, sima ki algen tene diabu na kabesa. Mon sinha, mi so N partilha. N partilha kes sénas pa nu odja ma ten algen, ma tudu i ma tudu barera ki ta txiga na bo, ki ta rezolve-l é bo. Ka bo, ka pamodi gosi di gosi di sin, gazu bu dja pun la pa rua, ma N ka ta konsigi manhan pa N ten nha kasa ô manhan pa N ten un vida trankilu. Mosinhus, si bu ka sufri bu ka ta vense, si bu ka trabadja bu ka ta resebe. Tudu, nos tudu na mundu dja no baza lagu la di pikinoti. No nunhu nu ka nasi ku nada. Nu ten ki ta sabe. El konta si kusa, mosinhu, ami N ta atxa na un omi, el é konxedu txeu dimas na na munti país. É un algen ki ta fasi munti algen ri, munti algen sabe. I i el konta kusa ke pasa ku si mai di fidju. Mosinhu, ami tambi, ami N ka pasa ma N ka lonbadu. Ami N kustuma lonbadu na rostu, ka N fladu ka bu ka kume-m, Zeka Diabu, ka labanta rixu, N matau go. Ami mudjer ka rinka pisa la pa mi. Ai mulher, nho nho ta li. É mintira? Nho djobe. Nho djobe sinal li. É ka mintira. Traves di kuse? Traves di nha katxu di obu ki Deus ki dan, ki ki minta ki ki dan, ki ki minta ki dan. Nem bu ka ta konta mamai ma u ma u dadu, ma u dadu pankada pa mamai, mamai ta fla u sta maradu. Ma nho ta ta oia kusa ki mo ki ta bai. El ta konta kusa ki pasa ku el. Kusa ki pasa ku si mai di filhu. Mo sinha munti algen ta ten mai di fidju, mai di fidju, nhos simplesmenti nhos nhos ten fidju, ma ves kel algen ta ta transformau bu vida em un infernu, em un xuxu. Mo sinha mi oia mudjer propi, mo sinha mi nta konta nho verdadi, ami omi, mi idadi di 14 anu nvivi ku mudjer pa oxi. Ami é ka omi ki ta mura na un kuartu mi so sima kel finadu nau. Ami é ka omi ki ta mura ku omi nau. Ami nunka, ami nta muda ku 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 pitada, mi ka ta muda ku omi. Ami, ami idadi di 14 anu, N tra mulher di kasa, mi nka viviu mi so pa oxi. Pa mi ka panuleru. Ami é omi, mi ngosta di nha pitadinha, ka nha pitadinha, ngosta di skrebi grandi, ngosta di tambe. Ngosta di mi, soma, soma dja ten kel kusa kenti. E Moza ta konta kusa ki pasa, Zé Pitebe ta konta kusa ki pasa. Mozinho, ami N partilha kes senas, N atxa-l un kusa interesanti, N atxa-l un kusa ki nos mundu nu ta pasa-l, pa nu tenta, tenta oia pa nu pui kusa na kaminhu. Nau. Ta ten algen, mozinho, ten algen ki ta manda mensaji ku ta oia na si vos ma é un algen sufridu. Ten algen ki sa ta matadu, ta tradu pa la, pa la, manenti, tudu santu el ka ta da konta. Mozinho, avê bu ta sta dentu kasa ku algen, el ta matau poku poku. E ta matau poku poku bo ta sta la Bu ta sama ke mudjer ka amor ka sta la E na rostu mi N oia ba omi dadu ba fatada Ba fatada nha frenti sedu pa manhan 7 ora Ba ku nos si kasa ma na konxi familia dadu na rostu Afinal go bu ta ranja mudjer pa kuse? Mudjer bu ta ranja pa nhos pari pa nhos pa nhos pa nhos eduka U ta ranja mudjer pa nhos da ku nhos uza kadiaba pa nhos fasi un familia O ta ranja mudjer pa lai na bo Ami N ka ta ntende. Ami na rostu N toma na Cabo Verde, ma li si bu kre na rostu bu kume-m, bu pega-m o bu bu rabenta ti bu more. Kela kela é di bo, kela é si trabadju. Kela úniku kusa ki mudjer pode pila-m é pa da-m kuze ki nha ti ki N dismaia. Ma kela inda N ka atxa kes tipu mudjer inda. Kela N ka atxa, kela sa pa kela so si Xina fase di di pa fase robo pa ben. Bibu ka ten inda. Mosinha tantu algen ta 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 sakrifisa-m, mas el ta ta konta mintira, mi ka si. Kel-la ki ta fla é si mai di fia ki papia pa el. Nho dexa di tolisa, di bakandesa. Kel-la ki ta papia, ki ta risponde kes komentáriu la, é kel algen ki vive ku el. Nho dexa di porkaria, di manda algen mensaji, di fla, ah, é mintira. Mintira é kel ki bu ta pasa ku ta da ma bo é bon pesoa. Mintira, ku ta. El é konta un ómi ki ten 3 fidju ku un mudjer, e konta stória ki e pasa, mosi e ka fásil pa konta kel stória nau. É mutu ómi pa ten kara di merda, kel é só panki ki pode konta mintira na kel pansi la, ki ka prontu, bo panki ka prontu. Úniku algen ki pode fla ki N pode ka grita é só panki, panki ka ten kabesa prontu. Só kel la, verdadi pa fla. Mosinhu, el é konta, mosinhu na Fransa ten mutu algen ki ten iluzon, Fransa ten algen ki ten iluzon, ku ku tenta mara ómi, nhos obi? Ku tenta mara omi ki ka di ses, otu nin ka ta pari omi, ta pari so femia. Ku tenta da ma e ma mi mi mudjer di nha mi é mudjer di nha so nha mosinhus ami nka ta vivi sen omi ma nhos ta kamba ku omi kasa korda ta fika ta briga omi mo katxor mosinhus ami nka ta vivi sen mudjer mudjer é tudu na vida di un omi omi é tudu na vida di un mudjer nhos ta namora nhos ta pamodi xina dja inventa obu di plasa nhos ta tudu dodu sima e konta. Dja N odja algen ki ia pasa mésmu kusa ku mi, mésmu kusa ki N ki N sabe na kantu N sta na Fransa na 2013. Dja N odja môs ben ku si mudjer di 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 Kabu Verdi ba pa Purtugal, ten di entra pa Purtugal ba pa Fransa. Kel minina xinta obi ku boka di amigas, obi ku boka di amigas. Mosinhus, kusa más duedu ki ten na mundu é un algen ta, ómi ta luta pa si família. Ten ómi ki ka bali, má ten ómi ki bali, mosinhu. Ten ómi ki bali péna nhos da valor, má kila nhos ka ta da. Bandidus, drogadu, besta, buru na txada, nhos ta sta, nhos ta da ku furu ku tudu. Agora, kel ki ómi, djobe mi N odja. Mo minina fasi gaju un kusa ti ki mo sai di dentu si kasa, ki kasa é di sel, ki ta vive na Fransa más di 12 anu. Mo da kustu ku sai, pamodi bu ta fronta ku vida, bu ta fronta ku sta dentu kasa. Sai larga mina ku dos fidju dentu kasa, i stadu ben da mina kasa, i kila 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 kila, mina ia fika kada un omi, ka ka ten nada a ver ku kila. É kila ki é vida, mosinhu. Mosinhu, kusa más sabi ki ten na mundu, mosinhu. Mosinhu, kusa dadu, mosinhu, trabadja bu ten di bo, trabadja bu bu ten, mosinhu, si bu sta duenti, Bu pai un asidenti é otu asuntu mosinhu. Abo ku un maridu nhos ta trabadja dos saláriu kuai ta txiga 500 ta txiga 5 mil eru abo ta kori tras di staff di stadu pa dau kel dinheirinhu pa fla pa fika na kasa. Kuse ku ta fika na kasa? É kapiton ku ta da pa tudu omi é é pitada ku ta da pa tudu omi é manxa sedu na internet é keli kela keli kela otu nem mininu ka ta kuida di mininu. O otu ta ba ses kasa ta txeu mininu ku ranhu dja seka na naris ki nem mosinhu é kusa tristi mosinhu ten kusa ki é tristi mosinhu kusa mas sabi ki ten ora ki ta txega un tempu bu ta kre tene bu familia bu ta fla pora abo mosinhu dentu bu tempu si bu ka privesa pa bu ten bu familia pa bu ten bu storia mosinhu ten algen ki ka ten storia abo bu ten ten algen ki bu ta oja klaru ka ten storia pa fla si pora mi ku pa di nha fidju nu vivi 20 anu mi ku ta fla nu vivi 8 anu pora nu ten un storia abo ta vivi ku un algen un anu nho ka sta mas dja ranja otu un anu abo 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 i taxi. Munta nton minis ta fla na ami nka meste omi pa nada. Ten un munti ki ta txoma ami, N fla kantu bes ka nhos ta manda mensaji di nhos merda ki nhos ta fase. Ah Nelson e mosa ta fase kel video ke ke fase la, kel é granda mintira. N fla mo ki mo ki bu ta fla, N fla mi na mo ku ta fla mintira bo e mãe di si fidju. Na mi sabi mintira, mo ku sabi mintira bo kustuma deta ku mos? Nhos ten fidju? El fla nau Nelson, nhos ta dja ngonha na konbersa nhos é mema merda. N fla un kusa, si bo é un merda, un lixu di pesoa, ko manda mensaji pa mi, mi nka konxe-u, nka sabi ken é bo ki é. N fla, N sta na nha pas, N sta na nha kaminhu, N ka txoma-u, N ka sabe nen si bo ta izisti. Nhos, monti ki sta manda kel mensajen, nhos é so algen negativu ki ta ben na na redi sosial. Abo mos dja fla, pamodi bu ka txoma pa mos, bu txoma bu fla-l. Ki ta risponde kel mensajen ki mos manda la é mudjer ki el vive ku el. Ma mudjer ka ta manda el mensajen pamodi mudjer sabe ben fetu mi si mudjer ka risponde ti gosi, N ka ta fla, mi na sabe si é verdadi o mintira, mi na ki sabe. Ago, abo, bo i kuse? Abo é kuse? A Nelson, bo ku ke mos, ke zep tep rosto ma besta la nsin, nho ba pa mla un kusa? Abo é ka nada na mundu. Abo so u paridu poi mundu po so pa kansa uma kusa mixa. É un kusa ke tristi. Abo un argen dja konta kusa ke pasa ku si mudjer. Abo go, simplesmente un na mpresta la bu kasa, kin sabe, mesmu ka ten kasa, abo dja bu ta fla mi ta konta mintira. Ke ka bo. N fla mi na, é bo ke sta ku bo. É bo ki ten fika, oh, nau, bu konxe-l? Nau. N fla-l, ki tantu ódiu di un asi? Kes tipu di pesoa la, mosinhu, da-m, N ben blokia-l. N fla, kes tipu di algen la, ka bu dexa sta na bu vida. Ka bu dexa ki enerjia di kes pesoa la tenta fala ku bo. Ke palavra di ke pesoa la é palavra di diabu, é palavra di u dimoni. A ku, mosinhu, ten algen, ami N pui na nha kabesa, ten algen ki ta papia ku bo na vida di algen. Mosinhu, ten algen, ka bu dexa-l stika dimás ku mensajen negativus ki ta manda, transfiri-m. Kuse ki mi N ten aver? Mi N partilha, ten monti komentárius. N fla, Mina, bu ten fidju ku el? Nau, N ka ten fidju ku el. Nau, mas kusa la é grandi mintira. N fla, Mo ku sta mintira? Bo, bu sta ku, bu staba ku kel mos? Bo é si mai di fidju? Nau. É ka dja N oia ma nhos é kume, nhos é mema merda. Pa nau kusa, si bo bu sta na vivi na merda, si bo bu sta ku merda, si bo é un un merda, kel-la é bu prubléma. Pamodi na kazal ten tudu kusa. Bo si, si un algen ki ten kuazi un algen ku 100 i tal mil sigidoris, un algen konxedu na mundu todo, ta bai na un podcast ta dizabafa kusa ki dja pasa pa mesmu sinhus, mesmu pa mai di si fidju, di kusa ki kontise. Mosinhu, si el é papia, el sabe kuse ki é papia. Pamodi di kel ki N konxe-l, N sabe ma é ka algen ki ta labanta un alebi di kel-la. Di kel ki N konxe-l, N konxe-l há oitu anu ki N konxe-l, é ka. Kes palavra ki é papia la é ka palavra di kusa pa N fla mi mintira. N ka ta fla mi verdadi, N ka ta fla mi mintira. Mas kusa di kel-la, pa mi N papia di nha mai, di nha fiju, é kusa ki bo bu fase-m sufri. É kusa ki mi bu bo bu kre distrui-m. É kusa pamodi ten munti mudjer, ten munti omi tanbe, mosinhu, ki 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 é kapas na boka di algen, mosinhu. Mosinhu, boka di algen é sima masa koka, mosinhu. Bu ka ta konsigi sta inpas te mendu ka tra sapatu di pe. Algen, mosinhus, algen ta pui kusa na kaba, bu ta fasi un kusa, bu ta dis, bu ta si, algen ta pui na kabesa, ka meste omi, ka meste kila, abo bu ka sabi kusa ki pasa. Algen ta ben konta, minina kel ki é mai, ki ki era si mudjer, kela ki ten ki ten papia. Mina ka ben papia, mina ta fla, no, ma mos, ne un dimoni, kila kila, un omi ki bu ka konxe, sima bu ta fla, un omi ki ka vivi ku bo, ka pari ku bo, bu ta koba un omi di ke kasa la, imajina kes omi ki fasi merda. Mozinhu, si bu xinta bu pensa na konbersu ki algen ta fala ku bo, xinta bu pensa kes omi ki vivi ku el ki trai-l ô fase-l kusa eradu. Nhos ba ta, nhos intende palavra kuse ki N ta fla nhos si nhos é ka buru. Nhos, nho imajina un algen ki ka konxe un algen, bu ka konxe un algen ladu ninhun, bu oja vídiu ki el ta konta pasadu ki el pasa, ô sertu ô ka sertu, modi ki bo bu ta fala ku tantu serteza ma é mintira? Ki bo ka konxe kel algen. Bu ka konxe kel algen, bu ka konxe mudjer di kel algen, bu ka sabe nada. Imajina kel algen ki fala ku mi la, se omi fase un kusa eradu gosi. Kel-la i ta mata ki nen final ka ta fika ku el. É pur isu ki N ta fla nos, nos tudu ki sta na mundu, mosi, no nu toma atenson ku algen ki nu ta vive ku el. Nu toma atenson ku algen ki nu ta partilha nos vida ku el. Pamodi na kes vida ki nu sta nisi, mosi, é un tristeza. Modi bu fase dretu ka ta odjadu, modi bu fase ben ka ta odjadu. Bu ta ntende? É un kusa tristi. Algen ta konsigi krusifika algen na un kusa ki bo bu ka sabe. Imajina si el sabe un algun kusa. Ami N ta atxa úniku algen ki pode ben pa ben pa ben fala, un úniku algen ki pode risponde ô pode pâpia é kel minina ki el pari ku el. 3 fidju, é ka un fidju ku 2, é un família fetu. Aves pode ka da sertu. É un família fetu. Mosinhu, tudu algen ta kre sta dintu ku si mudjer, ku si fidju pa nhos gosta kunpanheru, pa nhos da kunpanheru amor i karinhu, pa nhos vive dretu. Aves ka ta da. Ma ta ten, ami ten mudjer, N ta konta nhos verdadi, mosinhu. Ami, ami, ami maioria di mudjer ki N ta vive ku el, sabe ma mi N gosta di nha pitada, ma mi nha puteru. Maioria di mudjer ki mi dja N vive ku el. Ma oxi N prende ma un mudjer ta txiga o ta sobra. É kusa ki N pode fase un monti tenpu. Mas kusa kila kel-li ta dipende. Mosinha, ami N tene mudjer, dja toma la kasa di otu mudjer, otu mudjer toma la kasa di otu mudjer, otu mudjer kel-li kel-la, dja ntradu di kasa, dja npiladu po, dja nfitxadu dentu kasa, dja N oferesedu, N ta sapadu nha Zeka Diabu, dja N fase tudu kusa. Oxi N ten, N ten, N ta, mi, mi sima dja N pasa di tudu ki si N pui nha na kabesa, N ka konsentra nau, dja N para. Nada ki N ranja, na tudu kes mudjer ki N ranja, uniku kusa ki Deus da-m di mar maravilhozu é nha 10 mininu ki Deus da-m. É kel nha fidjus, ki nha 10 fidjus, nha 4 fémia, 6 matxu ki nha, ki Deus da-m, é kel-la ki é nha grandeza. Dja N vive ku mudjer ki N ka ta konsigi durmi. Dja N vive ku mudjer ki dja da-m pankada na rostu, pistola, Nelson, N ta mata-u. Dja N vive ku mudjer, Nelson, ka ta punha fotu na story, oxi nu ta mata kunpanheru. Dja N vive ku mudjer di tudu tipu. Mi tanbe N fase mudjer sufri na txada tanbe. Pabia ami N sufri, e ka dai na mudjer. Nha sufri e da kobu, brutu sima xuxu, ku kornu ki N ta bazaba txeu. Oxi N ta fla, N ta fla sima sta li, i ka pamodi ma N ta fla, N ta fla peranti Dios, algen ki N ta vive ku el é é úniku algen ki ka kibi kornu na nha vida. Nen N ka ten kalku na pui, é kusa ki sta fora di nha kaminhu. Ta txega un tenpu, bu ta tene, bu ta txega un pontu, bu ta ten un idadi ki ami nha fia ta fla, ta fla, pai, pa bo ka, pa bo ki ranja mudjer txeu, pa bo ka ta para tanbe ku un mudjer so, bu ser filis so kel un mudjer tanbe, ten tudu ki ten, kel la é un kusa ki nha fidju ka ta fla mas pa N ka ta fase mas. Ami N ta saiba, N ta ba pa li, N ta ba pa la, ami N ta baba fera la Purtugal ki N ta bai, e mudjeradas, Inglatera e mudjeradas, Fransa, Ave Maria, Kabu Verdi, Ave Maria, ma oxi N ta fla, N ta sta na nha kantu, N ka tra nen vontadi di sai pa mar fin di simana. N ben kre, N akredita ma kel un ta txiga o ta sobra. So ki nos, nu ta atxa bazofaria mi ranja 10 ku 20 ku 30. Nau, dja N fasel txeu, oxi bu ta, dja, dja sta bon. N ka ta fala di kel-la, nau. N ka ta, n ka ta fala di, di asuntu ki pasa. Mozinhu, no nu toma kuidadu ku no relasionamentu ki nu ta ten. Nu toma kuidadu ku kenha ki nu ta fala i kuse ki nu ta fala i opinion ki nu ta seta algen pa da-nu. Mozinhu, últimus tenpu, N fase vídiu na uns ténpu, sta na YouTube, N fla mozinhu. N ka krê nun algen pa manda-m mensajen, nin mudjer pa manda-m mensajen, pamodi ta ten monti mudjer ki ta gosta di bo. N ka ta fla nhos mintira. Nha amigu, N sta na nha. Nau, nau, dja N kanpe. Gosi, N ka ba porta justisa ti oxi, nen N ka ba tribunal ti oxi, N ka ba Nunka N ka ten kusa di pulisia. Nunka. Ma na rostu mudjer dja da-m. Ma mi oxi N ten konselhu di da nha fidjus. Ami N ka viola ti algen ti oxi, N ka rai na algen ti oxi, N ka mete na. Ami senpri, ami é nha pitada ki N ka pode sta sen el. Kela ki é kela. Ma su pudi ntu kabesa un ta txiga ta fronta. Mosi pa ngotu pa mi fla nhos kusa di verdadi. Ta ten algen ki ta manda oi mosinhu. Si N fla algen, monti N tene munti algen tanbe ki sta ten papia, ki dja pidi-m amizadi. Ami N ten 5000 amigus. Ami na Facebook si bu kre oia tudu nha senas sima ki nos é amigus, bu ta bai bu ta sigin. N tene 3000 i tal pididu di amizadi. Maioria ta manda mensaji, Nelson, bu ta da pa filmu ta pidi amizadi, bu kre ser so amigu. N ka ta rispondeu pamodi bu ta oia ma N ten 5000 amigu. Antis di bu manda algen mensaji ku po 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 ba riklama, ah bu ka ta seta-m, bu ta da pa kel-li, bu si mi N ka ta da pa nada, Facebook é di meu. Mi N ka sta obrigadu ser bu amigu, mi N ka sta obrigadu. Si bu kre ser amigu, kre oia nha vídius, ka ten prubléma. Bai bu sigi, bu ta sigi, bu ta ser nha amigu. Sen dúvida. Ami, nha Facebook é públiku. É públiku, mi N ka ten nada sukundi. N ka ten nada sukundi. Ami sima sta li, ka ta da pa N seta nha N ten 5000 amigu. Nhos ki pidi-m amizadi, nhos, nho, nho ba na nova pididu amizadi, nho ba sigi, nhos ta, nhos ta oia nhas vídius, nhos ta oia nhas konsedjus, nha brinkadera ki N ta fase, nhas múzikas, i nha publisidadi. Nhos tanbe ki tene alguns sénas, nhos ten un kasa pa nhos bende, nhos tene un karu pa nhos bende, nhos tene un lója, nhos ten. Ami N ka ta kobra, ami N ka ta kobra karu, ma nada N ka ta fase di grasa mas pa ningen, nada. Grasas a Dios. N ka nha vídeos Graças a N ka tene kexa N ka ta ruspeta nunka oferdianu na vídeos Na vídeo na vídeos N e ami N ta fasi nha publisidadis di salon di festa di keli di o bo ta fasi iventu N ta kobrau kada kada publisidadi ten si presu N ta kobrau N ta kobrau bu ta paga bu N ta fasiu publisidadi i si bu ten loja ki bo é bon pesoa kili kila ku trabadja papia ku mi dretu N ta fasiu publisidadi di vez en kuandu na nha senas Bo ki ta pui kabelu ta fasi bolu ta fasi kili Entra kontatu ku mi, N ta fasiu publisidadi, N ta kobrau baratu, N ta djudau, N ta djudau divulga bu nogósiu. Bo tanbe ki, i tanbe N ta fla un, uns tenpu ten un minina, e ben fla-m, e ben resebe di uns kusa ki e perde na aeroportu, N fase-l logu, e ben manda mensaji, so poku tenpu li ki mi risponde-l, e kusa ki e ten uns 3 mes, 4 mes, ma dipos kes kusa dipos N torna paga, pa di konta. E manda-m, e fla-m e perde, e perde un kusa, N ka ta lenbra se maleta o kuse ki e perde, di tudu. Abo di grasa bo, N ta tra kel kusa. N ta tra kel kusa. Ke, N ta tra, N ta pega, N ta tra, N ta pona. Ta pona manhã, N da txoru ta ten. Ma mosinhu, aves ta ten algen sima sta li mosinhu. Nos tudu ki sta li, tudu omi, kel ki é omi, ki ta kume un mudjer di verdadi, ki sabe ki é matxu, pamodi tudu ka sta matxu, N ta fla nho klaru, tudu, tudu ka sta matxu nau. Munti ka sta matxu i ka sta nau, verdadi pa fla. I. Ten un pasadu. Dja vi ku mudjer ki dja fase mudjer sufri, dja vi ku omi ki fase sufri, ma ave bu ta sta ku algen ku to é klaru ma kel algen su ka ta kuidadu ta pô pô matal. Mosinhu, ami N ta konta nho verdadi, mosinhu, ami N kustuma vive ku mudjer, mosinhu, mi na ka te seru na mi so pamodi E konxe nha mai di fiu, ma nha mai di, N ten un mai di fiu ki ten uma ratxa kadiera, mosinhu. N ta fla verdadi, pa fla, bu tene-l pa e ten propi. Mina é ka bunitona sin bu ta fla, mosinhu, ten ke mina nonde ki N sai ku ei, é so prubléma. Kadiera goitinha pa. Kantu ki mina sai, ma kantu ki konxe nha mai di fiu, nu sai la praia, la Sukupira. Nha mãe di fidju odja ben txiga fla, Ei, ben kre kila. Bu sabe, ten ke mãe di fidju ki ka ta skese di bo, sa ntende? Omi propi matxu di verdadi ka ta skesedu di el. Prontu, dja N fla dja. Omi matxu é ka kel ki ka ta kumedu, nau. Ka kel ki ka ta kumedu. Omi matxu propi. Ten kes omi ki é zangadu, pilingadu, ka ta da dinheru, ma ten kes omi ki si deta bu tras pa maxi, bu ta maxi sima xefi. Bu ta trabadja, bu ta trabadja, ora ta da bu ka ta larga. Pamodi, mosinhu, ten kusa más sábi ki un ómi pode fase mudjer, é trata mudjer na kel óra más sábi, na kel óra ki se pai pui na mundu. Kel-la ki é trata mudjer. Mudjer atxa ma mudjer sta li pa prenda. Mudjer pa da-nu prenda. Mudjer pa da mudjer prenda, pa li, pa da kel-li, pa da. Nau, nau. Nos prenda, nos manduku. Del mandukinhu ben dadu. Tam, mosinhu, pa N konta nhos stória. Nhos obi, aves sorti ta ben di dintu bu kasa. Si bu kre pa mudjer ba trabadja ku lus, pa mudjer sta serenu, si bu kre oja bu mudjer bunita, mosinhu, Bazal Zeka Diabu pa truka un kula del. Ki fari pode el na ora ke ta trabadja. Ma pode el da ora ke ta trabadja, ma ke ta, ta trabadja, ta, akonta xinti ta fika xefi di trabadju. Si bu kre pa bu kasa ten lus, da mudjer amor i karinhu dintu kasa. Mudjer é ki sta si ben kumedu, e ta limpa kasa, e ta bati ropa, e ta pui whisky na kasa, e ta kumpra karni, e Oh diabu, ki fala su da kel otu ladu go, kel otu ladu go ki Ma mosinhu, oxi dipôs N pasa pa kel otu vídiu. Mosinhu, ta ten algen ki é más pior ki Xuxa. Mosinhu, avês ten vídius ki mi tanbê nhos algen ki sta fora, mosinhu ten algen tanbê i N ta ben fla li sin, i no, xa N ka fla pamodi sinon e ta graba, N ka kre pa algen graba, ka mi é bon mutu bon rapasinhu, mas Pa tudu algen sabe ma ningen ka ta paga nha tilifoni. Mi N ta paga 95 euro tudu mes pa N fase kusa di grasa ki bo ta kumu ta bebe, bo ku mas di kuantu karu ki mi karu nen ka tene. Mi uniku kusa ki N tene e kel li, ala N kuma dintu del li pa N ta pasa munti mudjer li sin pa karabatan el. Kel li e di valor. Ami N ka mesti pa dan karu ku kasa, mi mesti pa da nha trabadju pa N trabadja ku Zé Kadiau pa labanta senpri, pa labanta tudu ke ki N mesti. Ma kel-li tanbê di manera ki N ata odja ta la ke kaminhu ki es sta na el nsin kel-li kel-li é ti 90 anu ku 4 dia. Mosinhu, aves ta da-u raiba di algen ki si bu kontra ku el, parse bu ta sota. Ten monti algen ki aves su pensa na kel algen bu ta fla kel algen ka prontu. Mosinhu, ami sinplimenti N partilha nha kel vídiu di rapasinhu di nau mosi é ka rapasinhu, mosi é mutu grandi. Mi N partilha kel vídiu N atxa interesanti pamodi e papia un kusa ki mi dja N kustuma sufoka ku mudjer dentu kasa. Mudjer dentu kasa E dintu kasa, mosinhu, a kusa ku mudjer ka ta da pa sta mas. Ka ta kusa nada, ta fla, oia, ka ta gosta di bo mas, e nu ka nu bira, e pamodi, muta, mosinhu ta fla, usa. Ami ka ten, ami ta vive ku nha mai di fidju dintu kasa, ou ku mudjer dintu kasa, ami ka ta poi algen na rua sima katxor, mosinhu, ami ten fidju, mi ten fidju, e mesmu kusa ki bu podi fasi un algen ku podi fasi di bu fidju, fasi di bu familia. Pamodi algen na ora di siparason, na ora di géra, bu aves ta ten algen ku ta kóre ku algen ka ten kóre sta, aves ta kaba na dróga, aves ta kaba ta briga, ta kaba ta ten prubléma i monti kuza. Mi, N ten korason ma N ten fidju, pamodi aves gosta di nsin bu pode briga ku un algen dja bu sabe ma el ka ten di kóre sta ô kel ki kel-la. Dja N odja monti ki a pasa, N da monti algen gazadju. Dja N da monti algen gazadju ta obi na kel brinkadera, ta briga ku mudjer pamodi kasa di sel ô kel ki kel-la, kel ki kel-la, monti prubléma. Si kel kasa bu ta fala ma mudjer ten un forsa pa ka mata-l, bu ta sai dentu kasa, aves bu ta sai, bu ta bibi dimás. Aves bu ta bu ta diskuti ku algen bu pode leba-m bu mata. Pur isu ki nu ten nos nos tudu na mundu nu ten ki ta ten konpaxon di kunpanheru. Algen móre nhos sta djuntu nhos ten nhos prubléma má nhos pasa momentu dretu. Ami N ta fla kel-la nha pontu di vista. Nu pasa kel momentu bunitu nu anda un bon féra ten kel dia ki nu sta djuntu nu namora kau sabi tudu sabi nu ta ama kunpanheru ka da pa sta más. Mosinhus kel algen é fidju da é fidju parida sima bo ten fidju. É kel mésmu kuza ku ta kre pa bu fidju pasa-l. Pamodi su sta bu ten bu fidju gosi nisin briga ku mudjer sta na Fransa bo sta la Kau Verdi sta fladu ta Fransa na rua pamodi mudjer pui la pa rua so pamodi di un briga pamodi ka kafi di Fransa tambe sta e ten tudu algen dodu fora kabesa pamodi ningen ka kre abi kapiton pa trabadja pa ten pa ten si kusa aê nhos é nha amiga la ke kola nha amiga la ke kola nisin ta fasi otoin pamodi na vida mosinhu na vida ten altus i baxu mosinhu e kel kusa ki bo ta dizeja algen aves e ta kaba ta kai riba di bo. Bo ta intende? Pur isu ki N ta fla nos tudu ki nu sta na mundu, mosi, nu nu sabe kuse ki nu ta fase, nu sabe kuse ki nu ta tra di nos boka. Mosinhu, ten minina, mosi, kes mudjeris porka ki ka ta kre toma banhu, ki ten kabelu fedi, kes mudjer li nsin, mal amadu li nsin. Mosinhu, kriatura, kriatura ta mura la pa Nisi o pa undi, dia ki N ba Nisi, N ta buska tinha txal kel minina li, N ta buska tinha txal, N ten si fotu, N tene si fotu, N ta fla undi ku ta mura pa mi la, N ten ki ta bai, mi ten ki ta kanta la, mi ten ki ta bai la, N ten ki ta bai la, pamodi N ten familia la, N ten ki ta bai la. Pa N pergunta-i kusé ki N ten aver ku kusa ki mos fla. Motus da bida Zep Zep Tep fla, N ka sta na bu vida, N ka ta konta kusa ku fla. El sta na si na si entrevista, el fla ma si mudjer, si mudjer ki el ta vivia ku el, ma es vive na Fransa, amor e bunitu, tudu dretu, ma el kaba txiga Fransa, Diabos di amiga di merda ki avenhu ta ranja pa un otu é un xuxu ku ta ranja. El fla, entra na kaminhu pa Fransa, ah, N ka meste mudjer, por isu ki es ta tudu duru ta na ta ta mara omi na kasa kota, pamodi es ka ta konsigi ten un omi ku ses amor propi ki Deus das. Ma kel es ta kel es so gasta dinheru pa ke? Na vez di ba kunpra karni es kume pa es ngorda kabelu, ba jinaziu pa es ngorda kabelu, ba po kabelu, ba troka kabelu, es ta ta kore pa es da kel merda dinheru pamodi amor gosi, amor ka ten mas, amor é pa kunpra. Nhos pensa ma amor é obu di plástiku ki nhos ta kunpra na loja di xinês ô? Nhos pensa tanbê, nhos tanbê. I xinês tanbê, nos nu ten ki ta djunta pa nu, pa nu mata xinês ki dja fase mudjer ku pitada ku tudu. Di xinês gosta ta brinka propi. Kel-la é trosa. E dipôs, ke ta papia ku mi, Ô Riri, bu sta li? Bu sta li? Mi N ka sta konsigi fase propi ku yo perdi muntu tenpu ka ta papia ku familia i i mi N ka sabi. Mi N ka sabi ki kasta di omi ki yo ranja ki ka ta dexau papia ku mi. Mozinho, nos ya nha mana ka sa papia ku mi mas. Ma prontu, un dia N ta N ta txiga ti N bala nisi. Ma dipôs ki fladu mi nu fika rikisi, kesi di pobri. Ma tanbe sta bon, asi asi tanbe sta bon. I mo pa mi inda ta sanha na mi di ke manera li. El fla, Nelson, bo ke mos rostu ma besta na singa ta konta so mintira. N fla, kai mos. El fla, ke mos ki fla ma si mudjer ki ma si mudjer ki ba ben pa Fransa ma kel li ma ka mesti un. N fla, mina, i bo bu konxel? El fla, nau. E pari ku bo? Ami el ki manda-m mensajen. N fla, mina pari ku bo? El fla, nau. I bu konxe mos? Nau. Bu konxe mina? Nau. N fla, modi ki bu ta fla ku tantu serteza ma ma mo ta konta mintira? Nau, ma mi e konxe kes tipu di omi la. N fla, mina, abo omi bu ta konxe, nen ke ku ti dintu kasa bu ka ta konxe, nen ke ku pari bu ka ta konxe, pa bu ta diskrimina gaju di ke manera li, gaju e konta ki ten direitu di na fla ma na risponde algun verdadi la na kes vídius e kel mudjer ki e ta viveba ku el, ke si mudjer. N fla, mina, abo bu ten koraji propi? N fla, abo, abo é ke xurika propi. El fla, nhos é mesma merda. N fla, kel-la é kes tipu mudjer ki dja skese di laba, ki dja skese di toma banhu, dja skese di si ten amor na si kabesa, dja skese di tra kabelu, dja skese ma amor ta izisti. Pamodi, modi ki bo bu ta fla un kusa di ki bo ka sabe, bu ka konxe? N fase pergunta. Kai pega nha blokian, dja N traba fotu di sel. N fla, mina, bo dia ki ba nisi, N ta buska la na kasa propi. Pamodi kes tipu di mudjer la, ta ten omi, mudjeris ki ka ta dexa omi gosta di es. Ta ten mudjer ku ta sta dintu korpu, ta xinti klaru ma bu kasa sta sonbradu, mosinha. Ami N ta konta nho fla, ami ami ku sta vivi ku mudjer ku ta deta noti, ta xinti sima ki diabu ta karigau di ra kama. N ta konta, ami ku Dios ki sabi. Mi ku ta xinti ma bo sta, mo sta, mo sta, mo sta sima ku sta dintu di infernu. Ten kasa di algen ki é sonbradu, mosinhu. Ten algen ki ka ba, mosinhu, txeu óra su ka leba algen bu kasa, midjór kusa ku ta fase. Midjór kusa ta fase, pamodi ten algen ki ta ba ku enerjia negativu bu kasa. Ten algen ki ta entra bu kasa ku, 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 ku un kusa ki ka, é pri, la undi ku ta paga renda, la undi ku ta, ku ta sta ku bu maridu, la undi ku ta sta ku bu fidjus, é la i abensuadu, la ku ta paga bu renda, la ku ta paga metadi di dinheru di bu renda. Ka bu leba algen bu kasa toba. Ka bu leba algen bu kasa toba. I ka tu algen ki ta papia ku bo, Pergunta-l, Mosinhu, minina koba ZPTP di un manera, Bon, bu ta bina fla-m ka konxe, bina fla mi ten serteza ma kes tipu di omi na kila, mo ku ten Si bo sta visuadu ta ranja so ku omi merda, bu sta visuadu so ku omi bandidu, ku omi negativu, e ka tudu omi ki é si, mosinhu. Mosinhu, ten bon omi, ten bon mudjer, mosinhu. Ka mo ma N ta fla di Fransa, ma mosinhu, Fransa ten mudjer dretu, ten ten mudjer ki merese, ten mudjer dretu, ten mudjer ka dretu, ten omi dretu, ten omi ka dretu, ten pa tudu kau. Ma e ka pamodi dja odja un algen, mosinhu. Ami so dja N ben li sin ki N konta asuntu di mudjer ki N vive ku el, pamodi el ta ten kusa ku ta pasa-l. Bu ta xinti klaru é injustu, pora bu ta fla, pora, un algen nu vive dentu kasa djuntu, nu ten 3 fidju, nu ten familia, pora pa mudjer ta ta tenta fase-u bu vida un infernu. Mosinhu, munta ken ta pensa ma ma vive ku un algen dentu di kasa me sima nhos ta pensa, mosinhu. Mosinhu, avi-u ta vive dentu kasa psikilojikamenti kel algen ta maltrata-u. Kel algen ta tenta ofende-u ku palavra, ta tenta trata-u mariadu frenti di algen, ta tenta, mosi, ami N pasa-l, mosi, dja N pasa-l, dja N pasa-l, dintu di algen ta papia ku bo mariadu, ta fla kel kila, ami é di Luxemburgu, ta papia ku bo kel-li, ta papia ku bo mariadu, N bu konxe, N konxe li Nisi, a ki N ba Nisi, N ta konta ku kel minina, N ta konta verdadi, mosi, un dia, N ta, un dia, N ta tra un féria, N ten un féria pa N ba Fransa ma oja nha irmon, N ten tra un dia, N ta bai un sesta-fera, N ten dia dimingu, ma pa N ba oja nha nha tius, pa N ba oja nha nhas irmas, pa N ba oja nha primus, N ten monti familia ki sta la, ki N ten nha donu tanbe ki sta ki sta la na na Marseia, N ta N ta ba djobe nha donus ki es sta ku un bokadinhu di idadi, N ta djobe-s, di la N ta ba la, N ta bai un kinta-fera, N ta bai dia dimingu, N ta bai ti N txiga, N ta bai tanbe pa N ba pega kel algen so di burmeju la, pa N mostra-l ma amizadi. Algen ki da-u amizadi verdaderu, bu ta da-l verdaderu tanbê. Má tanbê dinheru ta faze amizadi. Ta pa dinheru, algen ki ten dinheru, fladu loja, ten más di 50 loja, sa N ka fla si, bon, sta un monti korderu li, sta ta ta. Má si fla un kusa, verdadi pa fla un kusa. Kel minina papia di un manera, ago mi, ami ke mudjer N ta kre pa e kontra ku mos, ku ke mos ki a ta, ke, no, dja N konbidadu pa N kanta la, mas tudu, bon, N konbidadu dos bes la Nice pa N ba kanta. Tudu dja N tinha xou, dja N tinha, dja N tinha e, e dja N tinha xou pa otu ladu. Ma N ten gana ba Nice, mosi. Marselha N bai, ma Nice N ka ta, N ka ta Nice, N ka ta bai ti txema. Mosi, mi na. Ami N partilha kel kusa, N atxa kel kusa interesanti pamodi nos un monti, dja un monti mudjer ki sta li dja ten pasadu ku omi mariadu ku ta fla pora abo bu ta bo un mudjer ki ta pari omi, omi ta subi riba bo ta ta dau kuzé ka diabu, omi ta ta toma bu kusa, omi ta matatau, omi ta fasi kel li. Mosinhu aves ten verdadi ku ten ki ta fla. E bu prima. Un dia kel algen li fla sin, Djo li, na brinka el li ta ben, kel algen li ta inda ta ben inda. Kel algen li, mudjer di kes tipu, fla minina, pa fla un kusa, di manera ku a ta papia di kes mos li, imajina si bu sta ku omi dintu kasa ki omi fase un kusa eradu. N fla di, si bu sta ku omi dintu kasa ki faseu ki bu sta ma e verdadi, bu ta matal. É pur isu ki kada dia ki manxe bu ta konxe un diabu na internet. Kada dia ki manxe bu ta konxe un kusa na internet. Pamodi, mosinhu, aves bu ta oia un algen, bu ta oia palavra di pesoa, mosinhu, ami N ta matuta palavra di pesoa faxi. Monti algen ta fla, ah, otra pa fla un, otra pa finu. Mosinhus, ami N ka sta li pa N ta resebe bus, bus, bu, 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 bus i palavra negativus, pa mi N ta resebe bus, bus kusa ki mi N ka ta gosta pa N fasedu nha familia, ki N ka ta gosta fase algen. Mosinhu, ten kusa ki mi N ka ta fase. Mosinhu, N ta fla un kusa. Ten mas un algen tanbe ki kumsa fla, Nelson, N oia bu video na youtube, bu fla, bu papia un, un senas. Bu papia ku, ku senas, e algen ki nu kustuma tivi la Kau Verdi, nin ka ta lembra del. Nho ten, nhu purduan, nhu torna purduan. Mosinhu ta fla, ten mas di 20 mudjer ki N kustuma konxe ki N ka ta lembra del. Ma N ka sabe mo ki mina mandan kel mensajen. E manda kel mensajen na kel otu facebook. Na kel otu facebook, e pa kel otu facebook, N ta tene el so pa, pa N ta partilha nhas. Festas, nhas publicidades ki N ta faze, nhas cenas positivo, né? N entra la simplesmente como staba, staba la 190 e tal mensagem, N ba kabra di E fla Nelson, porra, N odjau. So ki ten algen ki é inseguro, ten algen ki ten medu. E ta ami N ka sabe si mon la ka da mina la kuzé ka diabu. Ami N ka sabe, ma mina é ka mau pesa. Ami N ka sabe mas gosi ki mi na e taba la manenti N ka ta kre papia ma verdadi pa fla Ami N ka sabe si mos la da mi na kuzé ka diabu rixu dimas mi na e larga mi na pamodi mos ten si familia N ta fla nhos klaru mosinhu nos tudu ki no ten nos familia mosinhu no nu konsentra pamodi sta un mundu sta xuxu na kel mundu ki nu sta li si nu toma grandi atenson ku algen ku ta vivi ku el ku algen ku ta konvivi ku el ku algen ki nhos ta papia Ku algen ki ta ba bu kasa, nu toma kuidadu mosi. Mosi negosi na mundu li nsi nu sta dizen, familia é bo ku bu fidju ku bu mudjer dintu kasa. Gosi di sin, algen ki pa fora si ka ta kuidadu ta entra na bu vida ta pu so merda. Djo kel minina li, N ka sabi, N ka sabi. Gosi ki ben ki ben ki algen fla ma mi ba pa nisi, ki N ata N kumesa da kusa. Ma Mi N atxa un mos, mi un omi ki sta konsentradu, pamodi N dura ki N konxe-l. Nos omi nu ten nos putaria asin i asin. Ma N ta atxa mi un algen, N ka ta pudia na lumi pa omi, pa omi, pa nos omi nu ten kabesa di sima oxi N ta xinti un omi trankilu, un omi di nha familia, i si ki N ta oia el tanbe pamodi ten si vida, ten si fidjus ku si mudjer, dja N konxe propi, N ka ta ben papia na vida di algen. I, ma mi di manera ki mi na papia del la é un kusa tristi. Pamodi mi N fase pergunta, mi N fase pergunta. Ami mesmu N fase un vídiu uns ténpu, N fla, Minis, si nhos ka tene, ami N ta fla, si N ka kel algen, si é kusa di fésta, si é kusa di publisidadi, si é kusa di dizabafa, ka ten prubléma. Má si pa bu manda-m mensajen, pa bu fala-m di algen ki bo ka konxe, é un kusa tristi, mosi. Modi ki bo ka konxe un algen, modi ki un algen ta dizabafa kusa ki el pasa na pasadu, mosi, ten, ami N pasa, ami N pasa. Mo, ton da komenta la, ma N ka ta oja. Modi ki mi, modi ki mi, Nelson, N vive ku un pesoa, dja kustuma da-m pankada, dja kustuma sota-m. Bu atxa ma si N ben konta kusa ki N pasa, ki N ka, N ta, N pode ben dizabafa, N fla, Mosinhus, ami N ka ta xinti burgonha ma mudjer dja kustuma da-m na rostu. Mi, ami N ta pidi Deus pa go, sima gosi na mundu ki N sta li, pa ka txega kel pontu pa N sta ku un algen pa ben labanta mon pa mi, pamodi nen fidju nu ka ta labanta mon pa el. Mosi, simplesmenti vídiu sta la ki N pui. Kel vídiu tene txeu mensajen, má tene txeu algen ki sta ta kritika. Kada algen ta kritika di se manera. Kada algen, mosi, ten manera di kritika, ten di manera di da bu, bu, bu opinion. Má ten manera ki algen ata, ata fala, é ka opinion, sima ku ten serteza. Ten algen ki nen ka konxe-u, nen ka sabe bu, bu, bu vida ku ta vive, nen ka sabe kuse ki bu ta pasa, nen ka sabe kuse. Kel algen ta papia di bo sima ki sabe tudu. Mi na fla ma es sama mo ta konta mintira. N fla, Para si, N pode faze un pergunta? El fla sin. N fla, Bu konxe, djo konxe ki mos la? El fla, Nau, N ka konxe-l. Ma el ten rostu di omi mintirozu. Mosinhu, mintira ka sta na rostu. Rikeza ka sta na rostu. N fla, Bu konxe kel minina ki, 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 ki sta, ki sta ku el? N ka N ka konxe ninhun, N ka konxe ninhun. Kes diabus la nsin, es ta konta so mintira. Nhos é un kantu ki N fla, Mina, abo su ka konxe un algen. Bu konxe un algen, sinplimenti un é un vídiu ki sa ta pâpia. Bu pâpia ku mi di kes manera li, imajina si bo un ómi ki sta ku bo fase-u i ki si, si el sta ku bo ki fase-u kel-li. El fla, ah, nhos é tudu mésma mérda, bandidu di mérda. Sima, mosinhu, ten mudjer ki dja vive dentu ku ómi na mintira. Ten mudjer ki dja vive ku ómi dja sufri, dja lonbadu, dja tomadu tudu kel ki tene. Dja, mosinhu, e ten vida di tudu omi. Ma ka bali, mosinhu. So ki ten munti mudjeris ki gosta di omi bandidu, di gosta di kusa negativu. Ten munti algen ki e sabe ma e sta na kaminhu eradu, e ta fika la. Ten munti algen ki sabe ma omi kel la ka ten amor pa el, ma ka ten futuru, ma e sta la. E ka ta larga pa kel otu ka toma. Mosinhu, ka bu fase nada pa ningen xinti felis, fase pa bo pa xinti dretu, mosinhu. Ten un monti kusa ki ta sai, mosinhus, ami N ta fla na nha, na nha, nho, nho da nho purdon, nho torna purdon. Mosinhu, N ta fla un kusa, oxi na kabesa ki mi N tene li sin, ten algen ki N ta, aves N ta kustuma fla, pamodi ki Dios dexa-m konxe kel algen? Ten algen ki bu ta konxe-l é so prubléma. Ten algen, ten algen ki si ku ta kuidadu ta pagau bu vela. Mi mi N odja omi ki ta vivi ku mudjer, ki mudjer pega pudi un stadu ki, mosinha, ka pamodi di stadu ki ma ta kenta pu me so ba pa merda, nau mosinha, ta ten manera ki mudjer e psikolojikamente si ku ta kuidadu ta fika maluku. É kela ki N kre fla nos tudu mosinha. Bo ta intende? Ta ten manera di manera ki ta ta pu dodu fora kabesa. É pur isu ki N ta fla nos tudu ki sta na mundu mosinha, no nu gosta di nos kabesa, no nu ruspeta nos familia, ken ki ten si familia, no nu ruspeta nos fidjus, no nu fasi kel kusa ki é sertu, pamodi na kel mundu ki nu sta li nsin mosinha, ningen ka kre obi verdadi. Algen kre krimina, algen ta diskrimina un pesoa sen bu konxe. Ma la nu fundu I tudu pa tudu ku bon tudu ta paga kulpa Esse, por isso que muita gente ta fazer vídeos ka ta oia na início Aí eu ta fazer um, ta fala um palavra que alguém ta pensa, mo ta bota piada, mocinhos. A mim gosta de fazer vídeo para alguém olha minha vídeo de começo para fim. Mocinhos, tem alguém Mocinho, mim tá querendo nós tudo para não cuidar de nossa vida com nossa família dentro de nossa casa. Primeiro lá, bari dentro de casa com sa job casa de alguém. Pamodi un algen ta fla un kusa ku tantu serteza ki bu ka konxe kel algen. Nau, ma ta parse ma el mésmu ta konta mintira. Mo si algen gosi ka pode konta un verdadi. Ami N ta atxa mina ki pode responde, ta fla, Ah, bu ta konta mintira, sima ma pamodi na kazal ten dos parti, un ten dos parti, ka so na un ki ten. Ya. Gosi no ta bai pa kel mininu. Mo si. Ami N ka sabe kuse ki ta kontise na mundu. Mo si, un é un notisia oxi ki N pui, i kel-li foi un, un, un purtugês ki manda-m kel kusa li, ki manda-m na TikTok, e manda-m kel vídiu, un kriansa di 7 anu, modi ki ben la di Kabu, mo si, Kabu Verdi ka ten regra ô kuse? Modi ki un kriansa ben la di Kabu Verdi i mininu ben violadu, na Kabu Verdi, ku medu na Kabu Verdi, un kriansa ben ti txiga dintu Purtugal sen pais. Anton, avion di Kabu Verdi ka ten regra. Anton, un mininu di 7 anu, mosi é pikinoti, un mininu di altura si, di 7 anu, dja ben ti txiga dintu Purtugal. Kel-la parse ma é Dios ki traze-l, mosi. Ami N ta kridita na milagri. Kel-la é Dios ki traze-l. Nton, si un mininu di seti anu dja foi violadu na nos téra, mosinhu, na ki mundu ki no ta vive, mosinhu? I mésmu ki mininu ben dintu di avion, Dios ka dexa, Dios ki ka dexa algen odja-l dintu di avion pa pui, pa, pa pui ka ben. Mo, nau, mo, modi ki un, mosinhu, Nho ba ku mi. Modi ki un algen ta ben, un kriansa di seti anu ta ben sen konpanhia di avions i sen konpanhia di ningen? Mosi kel kusa li nka kel-li so pode ser milagri. Nho fla nhos ma Dios ta ma Jezus Kristu ta ben ate mundu. Dja N fla nhos ma Dios ten. Mosi si un mininu di seti anu dja foi violadu dintu nos tera, kel mininu Dios abril un kaminhu pa e ben ti txiga dintu Purtugal, N ta pidi Nhordes pa stadu di Lisboa pa toma kel mininu pa toma konta del pa pui na skola. Pa pui pa pui na skola. Ami N ta pidi Nhordes Si ta dadu kel mininu, N ta toma, N ta toma, N ta kre. N ta fala ku nha mudjer, N ta toma, N ta kre. Modi ki un algen ta dexa fidju ki el ta tra di dintu si korpu ta pui pa ben Europa é so, mosinhu. Mosinhu, mi N pode ka tene pa txeu pa N da, ma mi sinadu ki mininu N ta toma. N ta toma, N ta kre. Mosinhus, ami N ka sabe si tudu algen na mundu é mai, algun kusa ka sta dretu na kel kusa li. Algun kusa ka sta ta bati sertu. Kel kusa li nu ten ki ta dibati, nu ten ki ta partilha kel live li, kes vídius ki N pui, mundu ten ki ta partilha mosinhu. N sta ma vídiu di kadera, N sta ma vídiu di ómi ta pudu kornu, N sta ma vídiu di tolisa nhos ta partilha. Nos tudu ki é mai, ki é pai, ki nu sta kuse ki é fidju, nu partilha kel vídius pa ti pa nu txiga na na responsável di kel di kel di kel di kel responsável di kel di kel sena la mosinhu. Mosinhu, N ka sa si nhos staba ku mi. Un kriansa 7 anu, mosinhu, un mininu, un kriansa, un mininu, 7 anu, mininu pikinoti, 7 anu, mininu ki ta kumesa ba skola, é un mininu ki ta kumesa sabe A, B, C, D. Dje foi violadu na nos tera. Dios pu kel mininu na avion ti txiga dintu Purtugal. N ta pidi nhos Deus pa es ka manda-l pa Kabu Verdi di novu. N ta pidi Dios ku se ke izisti trafiku. Mosi, Kabu Verdi é mutu pikinoti pa ten trafiku. Abo tudu kes tagi ta dexa genti ba fa trafiku la Kabu Verdi. Nhos oja li mosinhu. Kau ka sta tristi pa tudu algen no. Nhos oja ke ponba la. Kela ya largadu. Kela ya largadu. Koitadu, kel-la sta tristi. Nho, é ka sô nos, ser umanu, dja li. Koitadu, abo sta tristi. Ami tanbe la ni na, na, ma mi sta fartu. Mosinhu, no partilha kel-la nha vídiu. Nho ba na nha vídius, nho, nho ba na nha Facebook, nho, nho, nho ta sigi-m. Nhos ki ka nha amigu, nhos ta sigi pa nha vídiu é públiku. Mosinhus, no nu partilha kel live más, más rápidu pusível. Pa txiga na responsa, sabe, pa kel algen mininu ten mai, ten pai. Pa e pudu vistu, mosinhu, pa ben ti txiga Europa, mosinhu. Ami N ka sabe, mi N ta, mi N ta atxa ma nu, ma nu ka ten kes, kes mai di kes, di kes situason li pa dexa mi, pa poi pu mininu vistu pa ben pa Europa, pa sabe di mi ti mininu txiga dintu di, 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 pa pu na avion pa ben ti txiga, modi ki, modi ki kel mininu. Si bo bu trata papel pa mininu pa tra, bu ten ki trata papel, bu ten ki ten dokumentu pa kel mininu ben ti txiga dentu di Europa, modi ki ka tene ningen pa ben ku el? Modi ki mininu txiga sen ningen ki sta na jornal di Purtugal? Mosinhu, si mosinhu un algen Bu tene fidju ta ben la di Kabu Verdi, mininu 7 anu ka pode ben el so. Kel-la ka, é sima nho fla la, mininu di Kabu Verdi, kel-la un stória li sta moi kontadu. Sta moi kontadu, moi kontadu, moi, moi kontadu, moi kontadu. Stória kel-li, N ka sabe ma kusa kel-li mininu pa ben di Kabu Verdi, pa ben el so ka ta ben. Un si mininu di 14, 15 anu é otu kusa. Mosinhu, mininu di Mininu di sinplimenti 7 anu i violadu. Mosinhu, nhos oja li, un munti mai ki atra se fidju la Kau Verdi ku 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 irma ki ten si maridu. Mosinhu, e ka tudu omi ki omi. N ta fla nhos, nhos toma atenson, nhos ta ben pa Europa. Mosinhu, e tristi, bu ta pari bu fidju, bu ta sakrifisa. Nhos oja, N ta fala ke kusa li, son munti mais ki larga se fidju na Kau Verdi ku irma, irma ten otu maridu, ten maridu, maridu ten fidju grandi. Mosinhu, nhos toma atenson. É ka tudu ki ta brilha ki é oru. Mas si nu toma atenson ku algen ki nu ta dexa ku nos mininu, nu toma atenson pamodi N sabe ma ten un monti mai ki sta dintu, N konxe un monti minis dintu preokupadu ku ses fidju la Kau Verdi, bu ka ta sabe. Otu ta ta alimenta mariadu, otu ta maltratadu pa kel otu mininus, otu ta matadu pa padrastu, otu ta viola ta violadu. Mosinhu, stória di kes kuza li sin N ka intende. Mosinhu, nhos obi. Avi nu ta atxa stória mai kontadu mas mosinhu nos kauverdianu nu ten koraji. Ami nka sabi si kel mininu la ami na nha pontu di vista ami n'atxa ma argen ba aeroportu ku mininu kontra ku argen ki ta viaja ki sa ta ben pa Europa kontra ku argen ki ta en Europa na aeroportu da argen mininu pa ben ku el mininu Mi kel algen ka ten konta nen ku si kabesa, larga mininu la, larga la aeroportu, skese di mininu, toma si kopu i durmi, skese. Ami kel ami, ami kel parti la ki N ka ta ntende. Ma mosinhu, ten kabuverdianu ki ten koraji. Dja sima bu fla kom. Stória li, N krê pa nhos partilha kel vídiu la. Kada vez ki nhos partilha kel vídiu la, mosinhu, é más bon pamodi ten un monti kuza ki no, ki nos, na nos ser umanu, ten un monti kuza ki no, nos ki ten nos fidju, prinsipalmenti nhos ki ben di Kau Verdi, ki dexa un fidju la Kau Verdi, nhos partilha kel vídius pa kumesa pa, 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 pa stória ben linpu pamodi, mosinhu, é tristi un mosinhu, un mininu pa ben ti txeu dintu di ropa atxadu violadu, mosinhu, seti, abo, abo dintu di ropa, ta, si un mai sta na aeroportu ta pera si fidju, abo bu fidju di seti anu. Imajina kuse ki bu, na idadi ki bu ben, kuse ki bu fidju pasa dintu Kau Verdi. Imajina abo li Europa bu ta trabadja bu ta dexa fiju pamodi ten un monti omi nhos obi li ten un monti omi ki ta vive ku bu irma o ku bu tia o ku bu mai ki é strupador di kriansa nhos ka sabi la ten un monti bu ta na algen ta bon algen bu ta dexa mininu la mai ta sai ta ba bende pexi ta ba pa li Pai ta fika na kasa ta pega mininu ta pega ta kume. So ki N ta fla Dios tanbe ka ta ka ta pega kel algen li pa mata tanbe, pa tra di mundu. Pamodi mundu sta sta suju. Ma kes stória li, mosinhu, tudu algen bai na kel vídiu di meu ki N pui di ke kriansa, nhos partilha, nhos komenta, ti pa txiga na kel mai pa da kuse modi ki kontise. Aves, ami N ta atxa tanbe sima sima kel mos fla, aves mai pode sta li Europa, li Europa, El ta spera pa mininu. Ma mosinha, ku ta spera pa mininu li Europa, mininu ten ki ta sai. E mosinha, ke kusa li N ka sabi nen splika. N sabi nen splika. Ami kes, pamo, kes stória li nsin e ba jornal di Purtugal. Dja sta na jornal, dja sta na, dja sta na tilivizon pa tudu ladu. Pamodi ami N ta atxa ma gentis ki toma mininu, ba ku mininu pa médiku, dja ba fase mininu izami, dja kel kel-li kel-la, dja ben da mininu, mininu dja strupadu la Kau Verdi, mininu dja i ka ben sen família, é un kusa. É dos stória so tristi. Mosi nos tudu ki ten fidju. Nu partilha kel vídius pa nu odja pamodi avês bu ka sabe dia di manhan. Nós nu toma kuidadu ku manda nos fidju ku algen. Nu toma kuidadu ku manda algen pa traze nos fidju. Nu ka ta sabe ki ken. Mosinhu, ami N ka ta kridita ma mininu ma violadu dentu di avion. Kel-la é inposível. Mininu kel-la violadu antis di ben, na kel ki sta antis di ben violadu na Kau Verdi. Ma mosinhu, kel vídiu li, kes kuza li é un kusa más ô ménus interesanti. Kes tipu di kuza li é más ô ménus interesanti pa nu pa nu odja. Mosinhu, mundu sta xuxa. Nta mundu sta suju, nu toma kuidadu ku ku txeu senas. Inda kusa di fla-fla, kusa di paranoia, otu kusa. Mas kusa ki sta metidu, koitadu kriansa. 7 anu mininu, mininu ka sabi nada. Mininu, esa mininu 7 anu, mininu ki ta kumesa si primeru, primeru skola, ki ta primeira klasi, segunda klasi, dja, dja, pa ya sta, pa ya sta dja un ki ki ya sta na manha ki ya violadu dja, pa ya spanta dentu, mosinhu, ke kusa li sta mai kontadu, mosinhu. Kel-li é kusa ki nos tudu ki ta fase live nu ten ki ta kumesa fase kel live pa nu pa nu sabe kes stória li é modi. Pamodi aves bu ta fika ku medu, ta fla no ma kel-li ma kel-li ma ka pode ser verdadi. Mas mosinhu, na mundu ten na mundu ten algen ki ten koraji. Na mundu ki nu sta li ten ten algen ki ten koraji. Mosinhu, pora, dos stória tristi. Imajina, mosinhu, Europa é ka é sabi oja. Kaza di banhu públiku, N pode ben li sin, N ben N abri kadiera N baza koka sima xuxu, nhos oja. N pode ben li sin. Vou fazer com Não, mãe, mãe ou pai tem que também, também sabe que, que, que mocinho, que é uma coisa mais triste que tem no mundo. Abo com o filho, bota manda filho para ir para Europa. Abo que é você, mocinho? Que nunca te entende. A mim sentido a madan naquele menino, a mim, a mim na minha cabeça que não tá falando, não tá falando ponto de vista, não sabe se eu estava comigo não. A mim acha mina, ma aquele, ma, ma família deixa menino lá Cabo Verde ku algun algen pa toma konta di mininu dipôs ki el sta na Europa, ki é dos, três anu. N atxa ma algun di algens dja viola kriansa, ma mininu ki sta la Kau Verdi ka ten mai, ka ten pai la Kau Verdi, e ka ten mutu valor. Bu ntende? N ta atxa ma algun algen dja viola mininu la Kau Verdi, ma ka ten mai, ka ten pai li. N atxa ma mai ku pai dja trata papel pa ben ku pa ben ku mininu pa Europa. I algen ki manda mininu da mininu da mininu la aeroportu pa un algen ki e konxe pa ben ku mininu, algen kaba ki dexa mininu i ben atxadu mininu la Purtugal. Mi ta fla nha pontu di vista é si. Dipos sima gentis é lojiku ki a ki bu atxa un kriansa memu ki é mininu, N ta fla na lei ki ten di verdadi ku atxa un kriansa menor di idadi ki ben na avion ki ta entra otu pais é lojiku ta ta bai ta badu koi mediku ta djobedu kuse ki kontise bai atxadu violadu. Ami N atxa mi si kontise pamodi N ta atxa N ta atxa un kusa ki kusa li ami ta mexi ku mi txeu kes tipu di situason li pamodi mosinha abo ten fidju ami ten fidju eu ten fidju munti algen ka sabe kuse ki fidju ka ta da fidju valor mas ami N ta da abo bu ta da purki ela ka ta da mas nos ki ta da valor nu sabe kuse ki é sufrimentu di kel dor li imajina si un mai ki manda mininu ben di Kau Verdi ta ben si fidju sta na mô di stadu na mô di pulisia na mô di kel li violadu nhos odja modi ki un mai ta xinti. Sin, ami N ta atxa bon, di avion di Kau Verdi, avion é pikinoti, é so jenti di Kau Verdi. Un mininu dintu di avion di 7 anu, N ta atxa ma si perdi dintu di avion, avion mininu podi ben dintu di avion, ben durmi ti txiga. Argen kaba ku skesi mininu. No nu ka podi bai na kusa negativu. Argen podi skesi mininu dintu di avion, avion mininu kusa, gentis ba toma mininu, bai atxa mininu, i grasas a Dios, sima mininu bai, bai atxadu mininu dja sta violadu, ma tinha bastante anu. Mosinhu kel-li é un kusa ki ke mai ki pode sta na pode sta na Purtugal ta spera mininu, imajina trauma ke ta pasa pa el luta pa el ben ku si fidjus, trauma ke ta pasa si fidju violadu, sufrimentu ki si fidju pasa ki ka pode djuda i trauma ke ta pasa gosi ti ki pa el rekupera si fidju. Nhos ta ntende? É kel-la ki N ta kre nos tudu pa nu partilha. É kel-la ki N ta kre pa nos tudu pa nu partilha pa nu sabe ki diabus ki fase kel kusa la. Pamodi nos ki é parida, nos ki sabe kuse ki é fidju, nos ki sabe kuse ki é ki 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 é pari mininu, omis i mudjeris, no partilha kes vídiu ki N pui pa ti pa txiga kel pontu pa nu sabe kenha ki ki ten kapaz di mostra. Ami si bu dan un mininu di responsabilidadi pa mi N koi di Kabu Verdi, pa ami N ben ku mininu pa Lixonburgu un 3 bes, mas ami N ta ben ku kel algen, N ta sta na aeroportu, N ta xinta N ta spera kel algen ti pa entra mininu dentu ku el. Pamodi meu sin mininu é responsabilidadi meu sin. So ki muntu bu ta ten muntu algen. Não ka intende. A criança saiu do aeroporto até que a mãe lhe levou as urgências. Ah, aquela não entende. Porra, quem mina que está ali em cima, mina que comenta ali em cima, vou saber um coisa que coisa lá. Como a criança passou a fronteira de Portugal. Mina, ami ke, ami kes kusa la, ami, ami, na, na kel ki N ta oja inda, kriansa la parse ma ka txeu na mô di mai, mai ku pai inda. Mosinhu, algun algen ki sta li, sabe? Mosinhu, kriansa ki estiver la, i no, ka no, no, i frontera no, mi, kriansa estiver na, na avion, e pode ben e dintu, ami kela N ka intende. Ami kela, kela, kela nu ten ki ta sabe ke, ke stória, pa stória li sta mai kontadu, mosinhu. Kel dia da-m medu propi, N ta karkixa propi, dja da-m fomi propi, N ta pa kasa propi, pamodi? Manhã é dia trabalho e mamo sim que kusa li sta mai contado. Dos história triste. Um criança vem de Cabo Verde ti Europa. Mas se se Cabo Verde ka tem regra, não tá vira, não tá bem, não tá Cabo Verde, não tá, não tá, não tá manda bem tudo. Não, agora ka tem ninguém na Cabo Verde manda to. E meninos que alimentar to com pé. Mas mocinho kusa li Mocinho que lá é um kusa que eu tá entende. Que lá é um kusa que eu tá entende. Que li, a mim que ele não entende que li Ami N ka N ka intende. Kel mininu kel-la, ami N ta fla, ô algen da di ba aeroportu da un algen mininu pa traze, algen kaba di skese. Ma mesmu si kaba di skese, bo ki é mai ki sta, nhos nhos obi, bo ki é mai ki sta na aeroportu ta pera mininu, bu ta entra kontatu ku pulisia, fla, oia, nha fidju ben di Kau Verdi ki mandadu ku tal pesoa, nha fidju ka sta inda. Mosinhu, nhos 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 obi nha pontu di vista. Abo é mai bu sta na aeroportu, avion ta txiga 7 ora di manhan. Abo ya txiga 8 ora mininu ka parse. Abo ta na purta fla pulisia yo nha fidju ben di Kau Verdi pamodi bo ki ta kunpra pasajen bu ta tene pasajen nha fidju ben pamodi aku ta ben ku fidju di Kau Verdi bu ta tene pasajen di mininu na na bu tilifoni nha fidju ben na ke pasajen li e nomi e tal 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 ta djobedu sima ku sta na aeroportu ki ata faita un pesoa pa viaja ta txomadu oia Nelson Jair i falta pa pa embarka pamodi avion ata bai. Mosinhu kusa kela sta fudi mosinhu kusa kela ami kela ke mi kela nta ka intende kes storia li ma storia li sta mui kontadu storia li nu ta kaba nu ten fase live manhan di tardi pa nu pa nu torna intende kes storia ma storia li sta mui kontadu bo genti dja fika dretu dja fika dretu i dja nu papia un dos senas i nta kre pa tudu algen obi nha video di komesu pa bu sabi kuse ki no ta fala pamodi ten munti algen ki aves ta kaba ta mandau mensajen na privadu ta fala Nelson ah bo ta bota piada nka ta bota si bu atxa ma nta bota piada kila é bu prublema ami nsa ta fala ma si ten muntis kuza ki sa ta pasa ku nos li nsin na mundu no ta finji ma nu ka ta odja mas si dia ki kai na nos familia nu ta nu ta odja ma tudu dor ta due ten munti kuza ku ki ta pasa ku bo Algen ta fla, ah, el e ka ten, e ka ten juis. Ma ten monti kusa ki mesmu ki pasa ku mi, pudi pasa ku bo, ma pior inda. Pur isu ki N ta fla, nos tudu ki sta na mundu, nu valoriza kel ki nu ten na no ladu, nu sabe ku kenha ki nu ta vivi, nu ta konvivi ku el, pamodi vida é so un.